Di pasar mukanya dia mulu. Mana yang lain di pasar ini? Jengkol kolot, jengkol ngorak, Wah, cengek lencak, lauk asin. Rame di pasar ya. Iya benar. Jengkol kolot, jengkol ngorak, leng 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 congklak dan lauk asin. Balalet amat tukang ikan asin ini. Iya. Permisi, wa wa. Oh iya wa. Permisi wa. Boleh saya kenalan? Boleh. Boleh bertanya? Boleh. Iya, perempuan. Perempuan. Iya. Kok kakinya kanan semua? Saya aneh ngeliat. Seumur hidup saya baru kali ini ngeliat perempuan. Mana depan mana belakang? Saya juga bingung yang bawa. Coba maju. Nah, mundur nih. Mundur. Nah, maju. Ono siapa? Oh, anak emak semua. Emak ke pasar kok nggak bawa laki? Janda. Emak janda. Berapa tahun, Mak? 30. 30 tahun. Besok ikut saya, Mak. Ke tukang las. Ini Iya. Tetek kalau senyumnya manis, Mak. Iya, giginya pakai bakawat. Oh iya silakan. Ini anak majikan saya. Iya. Mak, saya kenalan sama anakmu boleh, Mak? Saya Mimi. Aku saya mau kenalan sama Bu. Coba nih. Abang mau kenalan sama saya? Neng, Iya, Bang. boleh saya kenalan sama Neng? Oh, dengan senang hati. Namanya siapa, Neng? Nama saya Sri. Oh, Sri. Sri Handayani. Cantik kayak orangnya emang ya. You I love me. Kenapa kau? Neng, Iya, Bang. kalau saya kenalan ada yang marah nggak? Nggak ada, saya masih jomblo. Ah, serius. Masih perawan. Masih perawan? Mantep, Mang. Benar masih perawan? Benar, Bang. Belum punya pacar? Belum punya. Suami juga? Apalagi suami. Oh, belum pernah ditabrak motor. Oh iya. Wah, kayaknya pingsan aku. Neng, Iya, Bang. Neng tahu gak perbedaan Neng sama cincin? Nggak tahu. Kalau cincin melekat di tangan, kalau Neng melekat di hati abang. Kalau ketemu aja udah ngerasa. Waduh, tukang beca gila nih. Oh iya, nama abang siapa? Nama abang siapa? Nama saya. Nama sendiri bingung. Wandi bilangnya. Iya. Wandi nama saya, Neng. Oh, Bang Wandi. Iya. Namanya seindah orangnya ya. Ah, masa sih? Oh, mas sama. Ma tahu nggak perbedaannya papan sama emak? Enggak. Kalau papan injak-injak, kalau emak nginjak beca. Neng, abang ada pantun buat Neng. Oh, silakan, Bang. Buah duku jangan lupa dipetik. Artinya apa? Buah salak, buah dilema. Ada banyak wanita cantik, cuman Neng yang abang cinta. Oh, dewa. Perut kiri nggak ke bawah. Oh, mas sama. Serem amat, Ma. Baru ini saya ketemu bujangan ting-ting nih, Bang. Ini mau bener-bener bujangan, Bang. Oh, mas sama. Buah duku, buah rambutan. Enak. Mang, ini gimana jadinya, Mang? Udah. Terus aja udah. Neng beneran nggak punya pacar? Belum, Bang. Abang tembak saya dong. Ini begini, Neng. Mau ditembak? Ma mau saya tembak. Tembak itu loh, Mang, yang menyatakan cinta, Mang. Itu namanya ditembak. Saya juga mau nembak kemana? Sejak pertama kali abang melihat Neng, abang langsung jatuh cinta kepada Neng. Bener abang serius? Iya Neng. Abang udah punya pacar belum? Belum. Bener? Bener. Iya. Kok katanya bohong? Kenapa dia marah itu, Mak? Tahu lu ayam negeri. Oh, masa mana? Oh, abu. Di butik buah kelapa, dibungkus dengan kain. Cantik tidak berapa, hancurnya bukan main. Apakah Neng mau serius dengan abang? Kamu jangan ketawa. Saya serius banget, Bang. Neng serius dengan abang? Iya, sekarang kan saya udah percaya kalau abang sungguh-sungguh jatuh cinta sama saya. Iya. Sekarang saya tunggu aja, Bang, ya. Saya tunggu kedatangan abang di rumah. Alamatnya di mana, Neng? Mak, Mak, alamatnya di mana, Mak? Pegunungan. Kecamatan apa, Mak? Kecamatannya? Iya, Bang. Kecamatannya ketinggian, desanya keturunan. Mak, muka mak kayak gak geplak. Ah, ribet punya pacar begini. Oh, Neng Saman. Bapakmu tukang es ya? Tahu, kau telah membekukan hatiku. Oh, abu. Oh, Mas Saman. Bapak lu dari kulit ya? Udah berhenti. Ada. Tanya dong Neng, anaknya namanya siapa yang dituju? Gitu dong, sekali lagi. Nanya apa? Mak? Dia anaknya siapa itu namanya? Oh, cewek dia. itu. Iya, siapa? Anaknya siapa? Iya. Yang mana ini? Itu ceweknya. Oh ini. Tadi namanya. Siapa? Namanya siapa? Sri. Sri Handayani. Iya. Ano emaknya no, bilang no. Kalau nggak kenal mah ntar dikasih tahu Tekyang namanya emaknya. Anak mah lucu-lucu, apalagi yang ini. Waduh, giginya pakai behel. Besok mah dicor yang begini nih. Jangan. Kaos bacaannya gue bingung. Ayu ala takakotopomiu. Oh, bahasa luar. Besok gue pinjam kaos begitu melendung dah ya. Nggak ada pengiler sih gua.